Ya, halo, selamat sore. Kembali lagi dengan saya Nidurisan. Oke, teman-teman, saya mau mengajak teman-teman untuk melihat kondisi proyek terbaru di timur stasiun Sumobito. Di depan saya masih ada beberapa alat berat yang belum dipindah. Sebenarnya untuk proyek pembangunan jembatan sudah selesai, teman-teman. Dan tadi saya lihat ada satu alat berat yang sedang diperbaiki. Teman-teman lihat di belakang saya ada dua jembatan baru. Ini persisnya di sebelah timur stasiun Sumobito, dan pengerjaannya sudah selesai, tinggal finishing untuk batuan balas dan pengambilan besi-besi yang kemarin untuk pembuatan jembatan. Dan teman-teman, kita nanti di sini mau lihat kereta api Doho dari arah barat, dari arah stasiun Sumobito yang akan melintas di jembatan baru ini. Dan saya nanti akan mencoba mengejar di stasiun Curah Malang, karena di sana nanti akan ada silang dengan kereta api Turangga.
Kereta lo ya, tanganmu awas lo ya. Awas kereta.